Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli nian ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós diáspora, ne'ebé akompaña hela programa entrevista, programa Tatoli Global ba edisaun ohin. Maluk haree-na'in sira, iha temátiku ne'ebé iha loraik ida-ne'e ita sei ko'alia mak kona-ba observasaun, liuliu lisaun sira ne'ebé aprende husi esperiénsia eleitorál iha São Tomé Príncipe. Maluk haree-na'in sira, organizasaun G7+, hanesan organizasaun intergovernamentál ne'ebé ho nia países membru 20. Ne'ebé iha eleisaun prezidensiál, organizasaun ne'e hola parte hodi observa no fó avaliasaun ba eleisaun hirak ne'ebé hala'o iha país membru. Tanba ne'e iha tinan 2026 iha fulan Jullu, fulan kotuk, organizasaun ne'e observa eleisaun iha São Tomé Príncipe. Atu hatene di'ak liután kona-ba esperiénsia saida mak Timor-Leste bele aprende. Daudaun ne'e marka ona iha estúdiu Tatoli ninian, Diretór Operasionál G7+, Señór Félix Piedade. Loron di'ak no benvindu. Loron di'ak mós ba ita. Aleinde ne'e, marka mós prezensa husi Diretór Jerál STAE, Señór Elvino Moniz. Loron di'ak i benvindu. Loron di'ak, obrigadu ba konvite. Di'ak, ha'u uluk husi Diretór Operasionál. Ita hatene katak organizasaun G7+ partisipa iha observasaun sira eleisaun iha país membru. Iha tinan ida-ne'e, observa mós eleisaun iha São Tomé i Príncipe. Bele esplika uitoan, antes tanba ko'alia asuntu tékniku, bele esplika uitoan objetivu jerál observasaun organizasaun ninian iha São Tomé i Príncipe ne'e rasik. Obrigadu. Kona-ba perguntas, objetivu prinsipál iha rua. Primeiru, ita hakarak atu promove hodi membru G7+ sira, hodi fasilita fahe esperiénsia, no mós bele aprende ba malu. Liuliu kona-ba hanesan jestaun no eleisoens, ida-ne'e rasik. Objetivu segundu maka ita atu hakarak atu kontribui ba prosesu demokrátiku iha São Tomé i Príncipe, liuhusi halo observasaun ba prosesu eleisaun tomak, husi antes de eleisaun, no prosesu tomak komesa abertura, votasaun, no mós to'o enserramentu ne'e rasik. Ne'e duni ida-ne'e mak objetivu prinsipál rua, tanba saida maka organizasaun G7+ promove liuliu kona-ba misaun observasaun ba eleisoens iha membru G7+. Oke, fila fali ba Diretór Jerál STAE, ita mós hola parte iha delegasaun ida-ne'e. Oinsá mak ita haree esperiénsia São Tomé i Príncipe nian husi perspetiva administrasaun eleitorál ne'e rasik? Di'ak, antes ita ko'alia kona-ba prosesu eleitorál, tantu ita laran, iha Timor, no mós iha São Tomé i Príncipe. Ita hotu hatene katak sistema eleitorál iha mundu ne'e, la iha ida mak ideál. Sistema ne'e depende ba kontestu rai ida-idak nian, haree husi sosioekonómiku, sosiál, kultura, polítika. Portantu, país ida-idak ou nasaun ida-idak mai ho nia sistema rasik. Agora, oinsá mak ita bele kontribui ho sistema ne'e diferente, tanba ne'e maka hanesan ohin Doutór Félix aprezenta tiha ona katak misaun ida mak ita atu partilla ita-nia koñesimentu eleitorál ne'ebé ita iha husi membru país G7+ sira, para depois ita bele kompleta malu, iha loron ruma ita hanoin atu reforma ita-nia sistema eleitorál karik. Matéria sira-ne'e bele ajuda ita hodi enrikese ita-nia sistema eleitorál iha nasaun ida-idak nian. Oke, fila fali ba Diretór Operasionál. Pelumenus, tanba saida maka hili São Tomé i Príncipe hodi hala'o observasaun ba eleisaun prezidensiál ida? Oke, razaun prinsipál tanba São Tomé i Príncipe sira nu'udar membru ba G7+. Sira mós membru ida ne'ebé mak ativu tebes iha organizasaun ne'e rasik. Jadi tinan ida-ne'e, depois de kuandu ita hetan konvite ofisiál husi Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens São Tomé i Príncipe nian, entaun ita-nia lideransa G7+ deside katak ekipa ida tenke haruka bá para atu bele kontribui hodi bele halo mós observasaun iha ne'ebá. Aleinde ida-ne'e, sira mós durante ne'e, la'ós de'it ita ekipa bá observa, sira mós ativu iha ekipa observasaun, misaun observasaun ne'e iha nasaun sira seluk. Tanba ne'e maka razaun forte ida ita deside hodi bele bá observa mós eleisaun tinan ida-ne'e, eleisaun prezidensiál iha São Tomé i Príncipe. Ba fali Diretór STAE, ita hatene katak iha observasaun, hanesan ohin temi kada país ida-idak nian diferente, sosio, buat sira-ne'e hotu. Saida mak Ita haree iha sistema eleitorál São Tomé e Príncipe ne'ebé diferente husi Timor-Leste. Sistema eleitorál hanesan Timor-Leste nian ka iha diferensa? Bom, em princípio, sira mós adota sistema governasaun ne'e semiprezidensialista, portantu, iha eleisaun ba, iha Prezidente da Repúblika, loos ka lae, iha governu, iha Primeiru-Ministru, mós iha Parlamentu Nasionál. Portantu, ninia mekanizmu atu eleje ne'e mós hanesan de'it, hanesan ho Timor-Leste. Em jerál, ita haree katak sistema hanesan de'it, sistema ninia prosesu sira-ne'e kuaze hanesan de'it. Hahú husi prosesu aprezentasaun kandidatura, to'o iha prosesu votasaun, kontajen, apuramentu. Entaun, kuaze hanesan de'it. Iha diferensa, talvez, nia mekanizmu, balu iha organizasaun de atividades. Balu, por ezemplu, ita iha ne'e, ita-nian ofisiál votasaun, por ezemplu, ita ofisiál votasaun ne'e, ofisiais brigadista sira mak, o STAE mak halo rekrutamentu. Mas iha São Tomé, lae, nomeasaun husi kandidatu ka partidus polítikus. Portantu, iha ninian, talvez ela la'o balu, diferente, mas nia mekanizmu, em jerál, hanesan de'it, para atu asegura katak prosesu eleisaun ne'e bele la'o justu, livre i transparénsia, ne'e kuaze hanesan de'it. Obrigadu. Fila fali ba diretór operasionál, oinsá preparasaun misaun ne'e, saida mak prioridade ne'ebé delegasaun G7 Plus tau prioridade liu iha observasaun ne'e? Iha observasaun eleisoens ne'e, ami tau prioridade boot ba iha área importante rua. Área prioridade primeiru maka ami tenke asegura katak iha reprezentasaun husi membru Estadu G7+ iha duni ekipa ne'e rasik. Tanba ne'e mak foin lalais kuandu ami bá observa eleisoens iha São Tomé, ita konsege lori reprezentante ida husi Libéria, no mós ida husi Timor-Leste, mak señór DG husi STAE, señór Elviro rasik. Prioridade segundu ne'ebé mak ami asegura, maka wainhira ita to'o ne'e São Tomé e Príncipe, tenke para atu hasoru, tenke hasoru ou enkontru ho lideransa nivel altu sira. Husi Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, órgaun liuliu Komisaun Nasionál das Eleisoens, hasoru mós sosiedade sivíl, kandidatu prezidente, ida-ne'e prioridade boot ida. Para saida, para atu ita bele komprende sira-nia prioridade, sira-nia planu, no mós husi Komisaun Nasionál das Eleisoens, para ita bele hetan informasaun barak kona-ba hanusá eleisaun, preparasaun eleisoens, no mós hanusá sira atu hala'o. Ne'e ida-ne'e mak prioridade boot rua ne'ebé mak ita sempre tau wainhira halo misaun ba observasaun iha membru G7+ rasik. Di'ak, ba fali diretór Elviro, hanesan ohin ita hatene katak iha sistema demokrasia ne'ebé kuaze atu hanesan. Karik iha, husi observasaun ida-ne'e ita haree iha pontus importantes ruma, ka lisaun importante ruma ne'ebé Timor-Leste presiza aprende mós husi Guiné-Bissau, deskulpa, husi São Tomé e Príncipe? Di'ak, ha'u, hanesan ne'e, hanesan ohin, embora ita iha sistema, ita iha lala'ok ne'e atu hanesan, maibé iha nia implementasaun hanesan ohin ita haree tuir ida-ne'e kontestu. Talvez ita foti lisaun husi aspetu sira ohin ita temi ne'e, wainhira ita adota ita-nia, talvez ladún kona tuir ita-nia kontestu, kala. Agora, iha parte seluk ita hakarak haree katak talvez la'ós husi sistema ne'e rasik, la'ós husi ninia organizasaun de atividade, organizasaun de eleisaun ne'e rasik, maibé parte seluk, husi parte polítika. Ha'u hanoin doutór Félix orsida bele aprezenta di'ak liután kona-ba situasaun ida-ne'e, kona-ba maturidade polítika husi, la'ós husi lideransa de'it, maibé husi sira-nia eleitór sira, sira-nia sidadaun sira. Agora buat seluk, talvez ita hanesan ha'u sempre dehan, ita presiza partilla mós, partilla mós ita-nia hanoin balu ne'ebé ita dala ruma ba ita serve liu para atu implementa iha ne'ebá, maibé hanesan ohin ha'u hatete katak ida nasaun ida mai ho ninia kontestu rasik, ita talvez ita atu hatete dehan ita bele aplika ida-ne'e ka lae, tanba buat hotu-hotu ne'ebé trasa tuir sira-ninia lei, sira-ninia sistema, i talvez ita atu adota diretamente ba iha mekanizmu sira ne'ebé sira hala'o, talvez iha difikuldade uitoan karik ita hanoin dehan ida-ne'e bele implementa ne'e. Oke, ba fali, hanesan ohin diretór operasionál, señór Félix dehan katak ba antes ne'e, organizasaun, delegasaun sempre hasoru malu ho entidade oioin, autoridade iha São Tomé e Príncipe. Bele esplika uitoan, karik husi hasoru malu, i husi ne'e, saida mak ita aprende no partilla esperiénsia ba malu entre Timor-Leste ho autoridade São Tomé e Príncipe nian rasik. Ok, liuliu wainhira kuandu ami enkontru ho Prezidente Comissão Nacional das Eleições, ne'e barak liu ita rona, tanba ita bá hakarak atu aprende. Husu sira liuliu kona-ba hanusá sira-nia preparasaun husi eleisoens. Hanusá, liuliu kona-ba regras ne'ebé mak sei implementa, tanba iha buat barak hanesan ohin señór Regi hatete, iha ninia lala'ok barak ke atu hanesan. Iha buat ki'ikoan ida rua maka ita diferente. Mas em princípio ita aprende buat barak husi ne'ebá. Agora, além de ami hasoru Prezidente Comissão Nacional das Eleições, ami mós hasoru lideransa nivel altu. Ami hasoru Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru, Ministru Finansas, Ministra Negósiu Estranjeiru. Husi ne'ebá ita aprende, no mós kandidatu prezidente balun. Husi ne'ebá saida mak ita aprende katak, ita haree katak lideransa sira hotu-hotu lori mensajen ida ne'ebé mak hanesan. Sira hakarak para husu populasaun hotu-hotu bele kontinua asegura mantein pás. Hotu-hotu bolu para atu asegura katak komunidade sira hotu-hotu atu labele, atu respeitu ba rezultadu. Husu komunidade sira hotu atu labele komete violénsia. Ha'u hanoin buat ida mensajen ida ke importante tebes. Ita haree katak hotu-hotu liafuan ne'ebé hanesan para atu bele asegura eleisaun ne'e bele la'o ho di'ak hotu. Ne'ebé ida-ne'e mak ami aprende husi enkontru lubuk ida ne'ebé mak ami hasoru husi lideransa nivel altu, mai to'o Prezidente Comissão Nacional de Eleições, ho sosiedade sivíl hotu, kuaze ita haree katak hotu-hotu hato'o ho hakarak boot ida ne'ebé mak atu asegura katak eleisaun ne'e bele la'o ho di'ak. Jadi, ba fali, Diretór STAE, oinsá ita-nia observasaun ba preparasaun Komisaun Nasionál Eleitorál São Tomé Príncipe ninian, hahú husi preparasaun to'o votasaun, pelumenus, ne'e la'o oinsá? Pratikamente, hanesan ohin ha'u hatete katak preparasaun antes eleisaun nian liga ho distribuisaun materiál eleisaun nian. Hanesan ohin doutór Félix hato'o tiha ona katak iha observasaun antes eleisaun nian, ita toka ba iha kampaña eleitorál, no mós atividade sira balu liga ho diseminasaun de informasaun ba públiku nian. Mas agora ha'u hakarak ko'alia iha preparativus, distribuisaun materiál ba sentru votasaun. Tanba sira illa ki'ikoan, i sira kuaze iha kapitál laran ne'e, kapitál laran ka illa ida São Tomé ne'e sira distribuisaun materiál ne'e iha loron mesmu dia, loron ne'e hanesan foin halo distribuisaun, kompara ho ita-nia, ita loron ida antes. A não ser ba illa ida Príncipe ninian, maka sira halo distribuisaun antes. I prosesu hanesan, wainhira bá iha ne'ebá, sira halo verifikasaun ba sira-nian materiais sira-ne'e para atu haree karik iha falta, depois halo kontajen, i loos hotu ona, i prosesu votasaun. Iha prosesu votasaun, iha la'o hanesan baibain, hanesan akontese baibain, ema ida-idak mai aprezenta ninia dokumentu komprovativu, depois verifika iha lista, kadernu eleitorál, ka sira bolu lista de votantes, i depois nia prenxe ka naran iha ne'ebá, entaun nia bá ezerse nia direitu, i wainhira hotu, depois sira. Hanesan mós prosesu kontajen de votu to'o termina. I prosesu la'o tuir duni nian regras ne'ebé maka estabelese husi Komisaun Nasionál das Eleisoens. Fila fali ba diretór operasionál, tanba ita esperiénsia observa eleisaun iha, ita bele ko'alia kontinente Áfrika, Ázia, mós hanesan iha Ázia rasik, hanesan, ita bele kompara uitoan preparasaun to'o eleisaun. Além de observasaun iha Sierra Leone, Ilha Salomão, no ho São Tomé Príncipe rasik. Hanesan nasaun membru, karik preparasaun to'o realizasaun eleisaun ne'e oinsá? Durante ne'e, bazeia ba esperiénsia ita halo observasaun eleisoens iha membru G7 mais ne'ebé mak diferente. Preparasaun durante ne'e ita sempre iha preparasaun ne'ebé mak di'ak tanba iha kolaborasaun ho ita-nia pontu de fokál iha kada membru do Estadu. Ida-ne'e mak fasilita tebes ita tanba depois de ita hetan karta konvite ofisiál husi prezidente CNE, ita komunika diretu ita-nia pontu fokál atu bele fasilita aselera prosesu sira-ne'e hotu. Inklui vistu karik presiza, inklui mós hetan akreditasaun. Tanba ne'e maka durante, desde 2023 to'o ohin loron, G7 mais halo ona observasaun iha membru Estadu hamutuk por volta neen. Husi esperiénsia sira-ne'e ita bele haree katak Wainhira ita responde ona ba konvite ne'ebé mak haruka mai, ita-nia membru Estadu sira sempre fasilita ita para asegura ita bele preparasaun di'ak. Preparasaun ne'e presiza tempu tanba ita tenke identifika membru Estadu nasaun ne'ebé mak ita konvida, prosesu preparasaun lojístika, preparasaun buat hotu-hotu. Para atu nune'e ita-nia ekipa ne'e prontu hodi bele to'o, hodi bele halo viajen, no mós to'o iha fatin ne'e ho di'ak. Ne'ebé durante ne'e, grasas a Deus, ho suporta maka'as ne'ebé mak husi ita-nia pontu fokál sira, husi G7+, i membru G7+ hotu. Liuliu sira ne'ebé mak ami halo observasaun, sira ajuda tebes ita. Hodi bele asegura preparasaun di'ak, hodi ekipa ne'e to'o ikus, hodi bele bá observa eleisoens hodi la'o ho di'ak. Iha aspetu pozitivu saida mak ita haree no konsidera hanesan prátika di'ak ida iha realizasaun ba eleisaun ne'e no observasaun rasik husi organizasaun rasik? Oke, prátika pozitivu iha lubuk ida, iha kada membru ida ba membru seluk iha diferente. Mas ha'u hakarak fokus liuliu ba eleisaun prezidensiál ne'ebé mak iha São Tomé Príncipe. Ha'u hanoin iha buat rua ne'ebé mak ha'u hakarak partilla. Primeiru, ha'u hanoin komesa husi lideransa, tun mai to'o nia komunidade baibain ida, ema respeitu malu loos. Tanba ami nota, por ezemplu, aleinde ohin ha'u mensiona katak iha enkontru líder sira husu para tenke respeitu malu, mas wainhira kuandu ami tun ba observa eleisoens, ami nota katak maski supporter, boot, militante sira husi partidu rua ne'ebé mak diferente, kaer bandeira hanesan ne'e, bá hasoru malu, mas sira la provoka malu. Ida bele pita, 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 mas sira la hanesan la tuda malu, la hakilar malu, la iha provokasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e, ba ha'u konsidera katak ida-ne'e hanesan prátika di'ak ida ke ita bele sai lisaun ida, ita hatudu ba ema seluk katak ita individualmente ita bele hili vota ba kandidatu sé ka. Ne'e la iha problema. Importante mak ita respeitu ida-ida. Ne'ebé, ha'u nota katak tempu ne'e ami sei Amérika hamutuk, ami haree, ui, ida grupu ida mai boot motór, kaer bandeira ida kandidatu ida seluk nian. Nia tama loos fali kandidatu seluk nia klaran. Mas sira la iha problema. Ha'u hanoin ne'e prátika primeiru di'ak ida. Ne'ebé maka ha'u hanoin presiza sai lisaun ida ita partilla para ita-nia votante, ema hotu-hotu ne'ebé mak nu'udar eleitór baibain karik, ita bele haree katak ne'e ezemplu di'ak ida, kontinua respeitu malu nafatin. Prátika ida seluk mós ha'u hanoin iha atividade kampaña ne'e rasik, sira bá, sira haree hanesan festa fali fali. Ema bá dansa, ema bá hemu. Depois sira kampaña ne'e to'o kalan boot. Ita ne'e kan limita. To'o tuku, se la sala tuku 6. Tuku hira hanesan ne'e, tuku 6. Tuku 6 paradu labele. Mas sira to'o kalan boot, múzika nia lian nafatin, ema hotu-hotu dansa, hotu-hotu hanesan anima loos. Entaun hatudu katak buat ne'e festa demokrasia. La'ós para ita atu bele, ha'u hanoin ne'e prátika balun ke di'ak ita haree katak povu sira aproveita oportunidade para anima, para kontente, festeja, tanba ne'e festa demokrasia. Ita hili ita-nia lideransa. La'ós para atu bele halo violénsia ruma. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak. Husi parte STAE nian, hanesan órgaun ida mós, halo, organiza mós ba eleisaun sira iha ita-nia Timor-Leste karik. Prátika di'ak sira ne'ebé ita hanesan mensajen ida mós ba ita-nia públiku oinsá demokrasia, prátika direta katak demokrasia ne'e la'o hanesan ne'e. Atu A, B ne'e la iha problema. Oinsá bele aprende husi país sira ne'ebé, nune'e demokrasia ne'e bele buras liután. Buat ne'ebé ha'u observa katak tantu husi nivel lideransa polítiku, to'o eleitór sira. Sira konfia sira-nian, tau konfiansa ba sira-nia órgaun eleitorál. Ne'e prinsipál tebes. Ne'ebé bele ajuda sira-nia órgaun eleitorál ne'e ezekuta servisu ne'e ho di'ak, ho konfiansa, sein iha deskonfia. Deskonfia, sein iha hanesan ta'uk, kompara ho, por ezemplu, ita-nia, ha'u hanoin talvés ne'e lisaun di'ak ida. Ita-nia, talvés ema bele dehan, ita observasaun ita-nia, ita-nia loron ida, loron rua, ka loron ida antes eleisaun ita sente, ema bolu dehan loron hari tenang. Kalma ninian, loron kalma ninian, mas ita komesa hafuhu malu, ohin sé iha ne'ebá, sé mak halo iha ne'ebá, ohin loron dehan iha grupu ida la'o tun la'o sai, iha ne'ebá ita la rona. Kalma loos, kalan ida la'o ninian, la iha informasaun sira-ne'e. Ne'e katak sira iha konfiansa ba sira-nia órgaun eleitorál. Agora, maibé, ida talvés husi sira-nia aktu sira ne'ebé sira halo, servisu sira ne'ebé mak sira halo. Agora, se ita haree husi Timor nian, órgaun eleitorál mós tenke hatudu ida-ne'e para depois bele gaña konfiansa husi ita-nia. Talvés ida-ne'e mós sai hanesan lisaun ida katak la'ós presiza de'it atu ita hetan konfiansa, mas ita tenke hatudu prátika para depois konfiansa ne'e bele iha. Fila fali ba, hanesan parte prátika di'ak sira. Karik sira mós iha frakeza ka ita bele konsidera dezafiu sira ne'ebé durante observasaun ne'e identifika? Oke, dezafius, komesa ho ami-nia ekipa. Tanba ami bá ho ekipa ki'ikoan hela. Kompara ho observadór internasionál sira. Ne'ebé hanoin dezafiu sira ne'ebé ami-nia ekipa rasik hasoru maka ami la konsege atu bele halo kobertura, observa fatin barak, kompara ho observadór sira seluk. Hanoin dezafiu sira seluk mós, além de ami ekipa ki'ikoan, distánsia entre sentru de votasaun ba sentru de votasaun mós la'ós besik. Sidade laran besik, mas tanba sira iha illa São Tomé ne'e kan sira iha distritu neen. Ami koko para kobre distritu neen ne'e hotu. Ne'e ami konsege kobre duni. Maibé iha ninia númeru persentajen husi kada munisípiu ne'e mak la boot liu. Hanoin ne'e dezafius ne'ebé mak ami hasoru ami-nia ekipa rasik. Dezafius seluk ne'ebé mak ami-nia ekipa hasoru mós, maka em termos de tempu ne'ebé mak ami jere iha kada sentru. Tanba sentru sira-nian kan dala ruma, por ezemplu, ita bá fatin-fatin sira-ne'e, ami kuandu to'o bá kuaze maioria sentru sira-ne'e mamuk loos hela. Entaun dala ruma ita to'o, ita atu observa saida. Tanba ita ladún haree interasaun eleitores sira ne'ebá. Entaun dala ruma, tanba ami prepara formuláriu ida. Kada observadór lori para atu bele toma nota. Mas se, por ezemplu, iha perguntas balu ita dehan katak eleitores ne'e komprende ka lae prosesu. Se hanesan mak ita observa se eleitores ne'e fatin ne'e mamuk loos hela. Ne'ebé hanoin, ida-ne'e dezafius ne'ebé mak liuliu ami ekipa observadór, ami observa, ou esperiénsia durante halo observasaun iha terrenu liuliu eleisaun prezidensiál São Tomé rasik. Bapak Diretór, oinsá ita-nia haree kona-ba preparasaun lojístika, formasaun membru, ba membru meza de votu sira rasik? Sin, infelizmente, durante ami halo observasaun ne'ebá, ami la iha asesu diretamente ba iha distribuisaun materiál sira-ne'e. Talvez se ita kompara ho ita husi Timor nian, ita akompaña kuandu iha períodu distribuisaun materiál um dia antes eleisaun, ita haree iha, por ezemplu, iha kazu Dili laran ita bele hatene, iha movimentu maka'as. Iha ne'ebá talvez la'o, sira bá iha parte Nacuco, entaun ita la konsege atu iha ne'ebá. Agora, iha parte seluk, iha formasaun, sira iha formasaun duni ba sira-nia membru sira, formasaun ba iha membru, i sira iha manuais, iha dokumentu giaun para depois lori bele lori sira-nia ofisiál sira-ne'e ba entende prosesu sira-ne'e. Maibé ami iha altura ne'ebá ami la halo observasaun direta ba iha formasaun sira-ne'e. Tanba formasaun sira-ne'e akontese tiha molok ami to'o iha ne'ebá, entaun ami labele hola parte. Maibé iha nia rezultadu hatene sira komprende prosesu, sira hala'o sira-nia funsaun ho di'ak tebes. Hanesan ohin ita temi iha prátika pozitivu sira. Karik ida-ne'e tuir observasaun husi diretór rasik. Karik ida-ne'e tanba edukasaun sívika no eleitorál importante, i nune'e halo komunidade sira sivilizadu loos. Sin. Iha buat balu uluk talvez ita implementa tiha ona katak halo edukasaun eleitorál, edukasaun sívika ne'e, iha agora daudaun iha, ita, liuliu tinan depois de 2017, 2012 sai mai ne'e, atividade sira-ne'e ne'e órgaun eleitorál de'it maka halo, ne'e? Órgaun eleitorál de'it mak halo edukasaun eleitorál, halo. Mas antes ne'e ita Timor mós iha hanesan servisu hamutuk ho sosiedade sivíl para bele tun. Prátika ne'e agora sira halo hela ne'ebá, halo hela sira-nian ne'ebá. Katak iha sosiedade sivíl sira ne'ebé hetan akreditasaun husi Komisaun Nasionál Eleisaun, bele halo edukasaun eleitorál no edukasaun sívika, para depois bele fasilita órgaun eleitorál, tanba sira iha limitasaun, ne'e, limitasaun rekursu liuliu ema. Tanba sira-nian órgaun eleitorál ne'e la hanesan ho ita-nian, ne'e. Sira iha Komisaun Nasionál Eleisaun, ne'ebé maka eleje kala semana tolu ka molok eleisaun, sira iha de'it sekretariadu ki'ik ida, bele atende de'it servisu rotina ninian. Ne'ebé talvez la másimu, hanesan saida maka akontese iha, hanesan ita-nia rai. Portantu, hanesan ohin doutór Félix hatete, dezafiu sira-ne'e sira enfrenta duni dezafiu sira. Por ezemplu, iha organizasaun atividade liuliu, lori ita-nia, sira-nia komunidade ne'e ba iha komprende prosesu tomak. Karik ha'u bele kontinua de'it saida mak ohin pergunta sira ita aprezenta ba doutór Felix ne'e kona-ba dezafiu seluk ne'ebé pertinente tebes, talvés hanesan ami-nia rekomendasaun sira ne'ebé hato'o liuliu kona-ba atualizasaun sira-nian dadus eleitores. Ne'e mak dala ruma eleitores sira balu labele ezerse direitu tanba la iha oportunidade, ou oportunidade iha, mas tempu ne'e badak tebes, limitadu tebes, i entaun la konsege sira atualiza sira-nian dadus, sira-nia dadus, entaun to'o loron eleisaun sira labele vota ne'ebá, tanba sira muda tiha ona hela fatin, etcétera. Entaun, dezafiu hanoin ida-ne'e mak iha. Jadi, parte seluk ida, ha'u hakarak partilla mós ne'e, katak, hanesan ohin ha'u hatete, iha sira-nian ofisiál votasaun ne'e mai husi kandidatu. Entaun, kada kandidatu oferese ninia ema ida para atu bele sai ofisiál, másimu na'in, iha ne'ebá na'in lima. Agora, iha situasaun balu mak kandidatu la iha kondisoens para atu bele, porque depois tenke selu, entaun sira osan la iha. Entaun dala ruma hamosu diskusaun iha entre sira, entaun atu prenxe ida-ne'e ne'e sé mak tenke prenxe, entaun ne'e hanesan dezafiu ida. Ke dala ruma ita mós bele fó hanoin katak atu tetu didi'ak fali aspetu sira-ne'e. I sira rekoñese ida-ne'e, i partidu polítiku, líderes polítiku rekoñese ida-ne'e. I espera katak iha, talvés iha mudansa. Karik tanba taxa partisipasaun eleitór sira mak menus. Tuir observasaun iha terrenu. Sin, ita akompaña, ita akompaña, ita kompara ho persentajen taxa partisipasaun ne'e, ita bele dehan menus 50%, 41%, se la sala. Kompara ho, por ezemplu, ita-nia 80 e tal por cento, entaun. Kestaun ida mak ne'e, talvés, ida mak talvés la iha vontade duni para vota, mas iha parte seluk mós fatór sira, hanesan ohin ha'u temi, la konsege atualiza, i joven sira foin atinje 18 anos, tanba sira tenke 18 anos, la konsege atualiza sira-nia dadus. Entaun depois, iha fatór seluk-seluk, talvés tanba kestaun polítika, sira la iha ona konfiansa, entaun, ne'e hanoin ita bele halo de'it, ita-nia opiniaun de'it, mas ita, na prátika ita labele, tanba saida mak akontese hanesan. Oke, husi parte sistema presidente, oinsá, karik ita-nia observasaun, oinsá realizasaun eleisaun, hanesan ohin husi diretór rasik hatete katak partisipasaun menus. Karik tanba aplika mós hanesan votu tuir jeografia, maka implika hotu, sertu, tuir observasaun ita-boot. Sin. Oke. Nia nivel partisipasaun menus ne'e ami nota kuandu oras meiudia laran ami nota tiha ona. Tanba kuandu baibain depois de abertura ami komesa la'o. Ou kuaze 12 horas to'o tuku 2 ami komesa husu ona ema na'in hira mak vota tiha ona. No fatin sira ne'ebé ami bá kuaze foin ema balun 30, 40, ne'ebé ami komesa hanesan iha hanoin ida. Keta halo sira-nia nivel partisipasaun menus. Mas ami hadi'a katak labele foti konkluzaun lai. Ita hein to'o tuku 5. Afinál to'o tuku 5 ita taka enserramentu ne'e mós kuaze fatin sira ne'ebé mak ami vizita bá, observa, menus husi 50%. Fatór kontribui ba sira-ne'e barak. Ohin DG mensiona lubuk ida ona. Hanoin bele mós ida, tanba ida ami la buka kle'an para atu hatene tanba saida mak partisipasaun menus. Mas hanoin fatores ida mós atualizasaun, karik seidauk inklui ema barak. Tanba ninia nivel partisipasaun menus, la'ós de'it iha São Tomé. Kuandu ita haree rai liur, tanba sira mós iha sentru de votasaun iha diáspora. Diáspora. Ninia be nivel abstensaun ne'e aas demais, ema barak la bá vota. Entaun bele mós karik ema ladún iha konfiansa ona, ladún sira, ita bá vota mós hanesan de'it, ne'e mós bele razaun ida. Bele razaun seluk mós balun sente katak ita bá vota, tanba líder, por ezemplu, sira haree katak kandidatu prezidente foin daudaun na'in haat de'it. No klaru tebes na'in rua de'it mak kandidatu forte iha ne'ebá. Entaun para karik ema balun bele hanoin katak, oh, ita bá vota mós hanesan de'it. Ne'ebé, iha fatores barak mak bele kontribui ba taxa partisipasaun ne'e menus. Hanoin ita presiza haree didi'ak, mas hanoin sei la dook husi sira ne'ebé ohin DG mensiona, no mós ohin ha'u aumenta tan pontus balu para hatete katak fatór sira-ne'e mak bele kontribui ba taxa partisipasaun ne'ebé mak menus iha eleisaun prezidensiál iha 2026 ne'e. Oke, fila fali ba diretór, ita hatene katak, hanesan ohin temi katak partisipasaun menus. Ida-ne'e hanesan esperiénsia ida ba Timor-Leste, liuliu órgaun eleitorál sira hanesan STAE, CNE. Karik husi esperiénsia sira-ne'e, oinsá ita bele aprende hodi bele hasa'e ita-nia husi rai-laran ba partisipasaun ita ninian nune'e aban-bainrua kuandu realiza eleisaun bele, pelumenus bele, ita bele partisipa másimu iha eleisaun rasik. Di'ak, hakarak ko'alia loloos de'it, tanba ha'u hakarak haree husi ami-nia ókulu ida ami ninian, STAE ninian, perspetiva STAE ninian, primeiru mak ita, hanesan ha'u temi katak ita-nian prosesu atualizasaun baze dadus ne'e kontinua, ita, grasas a Deus, uluk ita halo, atu besik eleisaun mak ita foin halo atualizasaun, mas agora ita-nia lei ne'e hatete durante tempu ne'e ajuda tebes para depois ema la atualiza. Ema-nia dadus, sidadaun eleitór sira ne'ebé mak atinje ona 16 anos sira bele bá ona hahú rejistu para promove ona para 17 anos sira bele direitu votu kuandu iha eleisaun. Ya, entaun, husi parte ami-nian, ami haree ida-ne'e. Entaun, saida mak ami halo, mak ami halo atividade sira hanesan edukasaun eleitorál, ne'ebé ami tama, liuliu ami-nia fokus ne'e ba ita-nia estudante oan sira. Ne'ebé atu tama ona ba idade eleisaun nian, idade atu direitu votu nian. Entaun, tinan-tinan ami halo atividade ne'e husi eskola ida ba fali eskola seluk, eskola seluk, para hatete dehan ninian prosesu ne'e halo oinsá, depois oinsá maka sira bele ezerse sira-nia direitu votu, sira tenke kumpre saida. Agora parte CNE sira halo, sira ko'alia liu sívika, tanba saida mak ita tenke bá vota, i buat sira-ne'e hotu. Entaun, ida, talvez ida-ne'e maka lisaun sira ne'ebé ita aprende, para depois, tanba ita mós observa katak ita-nia taxa partisipasaun sei iha parte, sei iha 80, mas ita la avansa uitoan. Tun tan, tun tan, tun tan. Mas kuandu ita la hadi'a didi'ak buat sira-ne'e. Iha parte ida maka ha'u hanoin ne'e hanesan ho Timor mós, talvez hanesan Timor. Tanba ita la halo atualizasaun, loos ka lae? Ita la halo atualizasaun ne'ebé la kontínuu. Entaun, talvez ema sira ne'ebé maka la iha tiha ona, loos ka lae, mate tiha ona, mas ita nafatin konta nafatin. Entaun, tinan-tinan ne'e ema aumenta, mas ida be mate sira-ne'e sei lista nafatin. Hanesan, tanba ne'e, iha Timor ita konsiente ida-ne'e, mak tanba ita halo ho sistema ida biométriku, depois para bele redús ka elimina eleitór sira ne'ebé mate. Entaun, ne'e hanesan lisaun ida ba STAE katak, STAE ho Timor, katak se ita la kuidadu buat sira-ne'e didi'ak, husi parte polítika nian, husi parte tékniku nian, hotu-hotu iha kontribuisaun para depois bele hasa'e taxa partisipasaun. Mas ita la kuidadu didi'ak, loron, tinan balu sei tun tan, tun tan, tun tan, tanba ema lakon konfiansa, ema lakon fiar ba iha Estadu, fiar ba órgaun eleitorál, bele kontribui ba iha taxa ne'ebé menus. Ya, fila fali ba diretór operasionál G7+. Ita hatene katak, observasaun, pelumenus, iha ka lae koordenasaun entre G7+ ho kandidatu sira, ho autoridade sira, ho observadór internasionál sira iha misaun ida ne'ebé hala'o iha São Tomé e Príncipe? Oke. Antes misaun ne'e arranka ba São Tomé, ita iha koordenasaun di'ak ho autoridade iha São Tomé, inklui Comissão Nacional de Eleições, Ministério dos Negócios Estrangeiros, Ministério das Finanças, tanba Ministério das Finanças durante ne'e sai pontu fokál. Entaun sira fasilita ita barak para atu asegura ita bele iha koordenasaun, komunikasaun ho Comissão Nacional das Eleições. Depois ita to'o tiha São Tomé mós ita kontinua nafatin. Para hanesan ohin ami enkontru ho Prezidente Comissão Nacional das Eleições, para atu komprende kona-ba preparasaun. Mas ita mós iha koordenasaun di'ak ho observadór internasionál sira seluk. Tanba tempu ne'ebá iha CPLP, iha mós husi African União Afrikanu, iha mós husi CRCA kona-ba organizasaun Áfrika Sentrál nian. Entaun ita koordenasaun liuliu depois das eleições. Koordenasaun ne'e para atu bele hamutuk hodi deside bainhira maka atu hamutuk fó sai ninia rezultadu preliminár. Entaun, ida-ne'e mós hatudu katak no ami konsege, loron rua depois das eleições, eleisaun iha dia 19, ami konsege hamutuk ho observadór internasionál tolu seluk, mak CPLP, União Afrikanu, G7+, no mós CRCA ne'e, ami hasai deklarasaun preliminár ba rezultadu eleisoens. Ida-ne'e hatudu ezemplu konkretu ida katak G7+ wainhira ita halo misaun ruma, ita la halo buat hotu ita mesak, maibé ita sempre parseria no koordenasaun ho autoridade governu nian, no mós ho organizasaun observadór internasionál sira seluk. No prátika ida-ne'e, ita la'ós foin halo de'it iha São Tomé. Antes ne'e, misaun observasaun iha nasaun sira seluk mós ita halo nafatin. Tanba ba ita parseria ne'e mak importante para atu asegura ita kontinua bele, ita hotu-hotu hakarak kontribui ba prosesu demokrátiku ne'ebé mak di'ak iha, liuliu iha São Tomé e Príncipe. Karik iha observasaun oinsá ita haree papél média komunikasaun Tanba ita haree média mós halo papél importante iha edisaun sira. Karik iha São Tomé Príncipe nian rasik observa oinsá? Ami kuandu primeiru dia ami iha ne'ebá, enkontru hotu-hotu ne'ebé mak ami bá hasoru prezidente, hasoru primeiru-ministru, hasoru ministru, ami sai mai, média hasoru kedas ami. Ne'e hatudu katak média sira fó importánsia tebes, ha'u hanoin la'ós ba ekipa G7+, ami nota observadór sira seluk mós, tanba ba sira ha'u hanoin média papél ne'ebé importante para divulga, disemina informasaun kona-ba saida mak akontese iha rai laran, liuliu ho prezensa observadór internasionál. Durante observasaun, ami mós nota prezensa média nian, la'ós sentru hotu ami bá, mas sentru balun ne'ebé mak ami bá vizita, ami hasoru média sira. Média liuliu husi São Tomé Príncipe nian. Tanba ita bá mós ita lori kedas média husi Timor ne'e, ita bá ho Tatoli. Entaun, kobertura ba atividade hotu ita sempre. No mós prezensa husi média lokál São Tomé nian mós. Ami hasoru iha sentru votasaun ida, bainhira halo observasaun, no sira mai halo entrevista ba ita-nia xefe de delegasaun. Ne'ebé ha'u hanoin, durante prosesu tomak ne'e ita bele haree katak média prezensa iha fatin hotu-hotu, para atu asegura katak halo kobertura desde inísiu ida antes das eleições, ami enkontru mós sira iha ne'ebá, kampaña mós sira lubuk ida, prosesu eleisaun tomak mós sira iha ne'ebá, to'o prosesu kontajen. Ne'ebé, atu reforsa de'it katak média iha papél ne'ebé importante atu asegura, divulga, disemina no eduka komunidade sira kona-ba prosesu eleitorál ne'e tomak. Atu aumenta, ita hatene dezinformasaun, notísia falsu, dala ruma sai dezafiu ba eleisaun iha nasaun barak. Karik ita identifika problema hanesan ne'e iha São Tomé Príncipe? Durante São Tomé Príncipe ha'u ladún. Karik iha, mas ha'u mak ladún observa iha média tanba ami preokupa demais ho hanoin planu atu halo observasaun ba prosesu eleisaun ne'e rasik, sira, señór DG bele mós partilla uitoan karik iha. Mas hanoin, iha durante ha'u iha ne'ebá ha'u ladún identifika. Karik iha, mas karik ha'u mak ladún, la konsege identifika kona-ba kazu ida ne'ebé mak liuliu tau informasaun falsu para atu provoka situasaun sira-ne'e. Ne'ebé kala ladún fó atensaun de'it para atu bele haree notísia ne'ebé mak fó sai. Oke. Karik husi parte STAE nian. Dala ruma keta mosu dezinformasaun, por ezemplu, boletin de votus hanesan ne'e, karik durante ita-nia observasaun identifika. Hanesan ho doutór Félix nian, talvez iha, talvez ita nunka. Maibé, tanba asesu informasaun ne'ebé ita asesu ba informasaun sira ne'ebé ba ne'ebá através média online, ladún nota ba sira. Mas karik iha mós, ami la konsege to'o iha ne'ebá, ha'u hanoin ha'u labele partilla ne'e tanba ha'u la iha informasaun kona-ba. Oke, mundu ita hatene mundu agora avansadu tebetebes, liuliu iha, por ezemplu, ita bele realiza eleisaun via online, tantu ita bele atualiza baze de dadus via online. Karik durante ita-nia observasaun husi iha São Tomé Príncipe ida-ne'e akontese ka lae? Sira, liuliu ita ko'alia kona-ba resenseamentu eleitorál no atualizasaun, sira iha mekanizmu rua sira aplika, ida mak ita bá rejistu prezensiál, katak ita bá duni sentru atendimentu, maibé ninian atendimentu ne'e periódiku, kuandu iha besik eleisaun ona. I ida fali maka sira atualiza automatikamente, sira bolu automatikamente. Entaun sira kruza dadus sira husi notariadu ninian, por ezemplu, ne'e sira ko'alia BI, sira hetan tiha informasaun husi BI. Entaun sira halo, naran saida, sira halo kruzamentu dadus, i depois sai eleitór automátiku. Situasaun ida-ne'e mós talvez sai hanesan dezafiu ida ba sidadaun sira-ne'e, tanba sira la hatene. Tanba sira nunka halo, la halo resenseamentu, la bá rejistu, mas depois sira naran mosu iha lista. Ida-ne'e mós bele mós ohin sai dezafiu ida, ou fatores ida, kauza ida husi taxa eleitór ne'ebé. Agora, kona-ba rejistu online, ne'e, durante ne'e ami la iha informasaun kona-ba ida-ne'e. Mas situasaun sira aprezenta ne'e mak ida-ne'e, i ne'e mós sai hanesan lamentasaun sira ne'ebé mai husi partidu polítiku sira, sira haree katak sidadaun eleitór sira barak maka la konsege atualiza sira-nia dadus. Liuliu sira ne'ebé maka deside husi rai-liur fila fali mai la konsege atualiza. Ou sira ne'ebé maka deside sai ba rai-liur, mas sira la iha oportunidade, la iha asesu atu atualiza sira-nia dadus, entaun kontribui ba iha taxa abstensaun, taxa eleitór ne'ebé la vota ne'e aas. La signifika katak liu iha parte ida-ne'e ita Timor-Leste bele. Ha'u labele dehan ita, ya, tanba ita ida-idak mai ho nia sistema rasik, ho nia kondisoens rasik. Embora sira, illa ki'ikoan ho eleitór por volta 140 mil e tal, ita kompara, talvés Dili boot liu, mas ita ha'u labele dehan ita-nia di'ak liu, mas ita tenke rekoñese katak ita komesa avansa neineik, neineik ita. Mas ha'u fiar katak to'o tempu ida ho ita-nia prezensa sira ne'ebá, através relatóriu ne'ebé ita aprezenta, ita fó hanoin husi parte, husi perspetiva Timor nian, depois husi kolega sira husi nasaun seluk, depois bele tulun mós, ka fó hanoin, kontribui mós ba iha reforma sistema eleitorál iha São Tomé. Ba fali diretór operasionál, karik hanesan ohin husi diretór STAE temi katak kruza dadus ne'e, observasaun hanesan ohin dehan. Dala ruma na'in la hatene, maibé nia naran tama tiha ona iha eleitorál. Oinsá kona-ba ida-ne'e, husi país G7 plus, diferente ka lae, tanba ita observa ona hanesan ohin temi iha fatin barak ne'ebé ita observa. Kona-ba dadus ne'e, ha'u hanoin iha nasaun sira mak ami observa ne'e, sempre akontese. Dala ruma eleitores to'o tiha ne'ebá, nia haree, nia naran la iha ne'ebá. Sira halai fila fali ba fatin seluk. Balun mós tanba sira maioria, sira kada, por ezemplu, sentru de votasaun ida, sira bele fahe tiha ba estasaun de votus haat. Depois sira tau A to'o F, G to'o hanesan ne'e. Komunidade balun nia ladún apara buat ne'e. Nia bá tiha estasaun de, ou meza primeiru ne'ebé mak A to'o F, mas afinál nia naran F, por ezemplu, nia halai fali ba sorin. Ou balun la iha, se ema haruka fila fali. Ne'ebé ha'u hanoin kestaun de atualizasaun de dadus ne'e importante. Ke tanba sira mós, ha'u hanoin ita hatene katak sira-nia Komisaun Nasionál Eleisoens ne'e, sira-nia edifísiu ne'e ad hoc de'it. Signifika katak atu eleisaun mak sira iha. Depois de eleisaun sira taka tiha. Sira só iha sekretariadu ki'ikoan ida de'it. Ne'ebé mak ha'u hanoin ninia responsabilidade la boot hanesan ita-nia STAE ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin em termos de atu kona-ba nia dadus ne'e mós dala ruma mós bele kontribui hotu ba dezafiu sira ne'ebé maka sira hasoru durante ida-ne'e. Mas husi nasaun sira ne'ebé maka ami observa ne'e, buat sira-ne'e akontese kuaze, iha, kazu ne'e sempre akontese. Ne'ebé mak dala barak toba, iha nasaun balun ke eleitór toba nia hein kleur to'o iha meza nia naran la iha. Entaun nia ruma nia tantu, nia nusá mak ha'u kleur ona, to'o ikus nia naran la konsege. Dala ruma Tanba fatór sira-ne'e mós bele implika ba. Falta de, mas ita haree katak sentru sira-ne'e hotu sira taka ema nia naran iha ne'ebá. Entaun bele mós komunidade ne'e mak ladún ba cek, ou ladún informasaun. Iha fatór barak ne'ebé mak bele kontribui. Tanba ha'u, iha São Tomé informasaun sira-ne'e sira fó sai, depois sira halo edukasaun sívika barak ba komunidade sira. Bele mós komunidade mak dala ruma, parte barak, bele mós nia ladún ba haree, ou dala ruma nia muda nia fatin nia la ba cek fila fali, ne'e bele kontribui hotu ba fatór sira-ne'e. Ha'u fila fali ba diretór STAE, ita hatene katak liuhusi observasaun sira-ne'e ita bele halo ona hanesan balansu ida entre nasaun ida ho nasaun sira oinsá organiza atividade sira eleitorál ninian. Oinsá husi parte iha kontestu Timor-Leste nian rasik. Oinsá relasaun STAE ho partidu polítiku, kandidatu, sosiedade sivíl, observadór nasionál no internasionál. No aspetu saida mak hadi'a di'ak liután koordenasaun servisu ne'e ba futuru? Sin, parse partidu polítiku, ita-nian partidu polítiku, kandidatu, eleitór rasik, ou parseiru sira, ita konsidera hanesan ita-nia stakeholder, parseiru. Portantu, ne'e importante tebes para depois ita iha komunikasaun nafatin, porque STAE labele la'o mesak de'it, presiza mós iha akompañamentu, presiza mós iha para bele partilla hanoin, tanba ita atu mellora servisu ida, ita atu mellora liuliu iha aspetu organizasaun eleisaun ne'e, labele mai husi ita, ita tenke rona husi aspetu, husi parte hotu-hotu. Portantu, ita konsidera, por ezemplu, ita enkontru ho partidus polítikus sira, sira aprezenta sira-nia hanoin balu ou lamentasoens balu, ne'e sai referénsia. Talvez ita sente xoke tanba ita rona iha parlamentu, oh, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, oh, STAE la iha, la halo atendimentu. Iha parte seluk ita, maibé ida-ne'e hanesan parte ida para depois korrije, para depois STAE bele koloka nia an, iha, tau iha prioridade sira, saida maka sei falta para depois bele hadi'a. Hanesan mós parseiru sira. Seluk liuliu ita-nia observadór internasionál sira, ne'ebé sira mai, sira husik hela relatóriu barak ida ou rekomendasoens oin-oin iha ne'ebá, para depois STAE bele haree, bele ka lae aplika iha kontestu Timor-Leste. Rekomendasoens barak mak ita bele haree, para depois bele aplika, iha balu mak ita tetu, iha kontestu Timor nian ita bele implementa ka la implementa, ita tetu. Ne'ebé, ne'e duni, kontaktu regulár ka ita-nian komunikasaun regulár ho ita-nia parseiru sira-ne'e importante, hanesan ohin dehan, partidus polítikus, sosiedade sivíl, ne'e importante tebes. Liuliu iha faze ida agora, iha preparativus nian to'o iha períodu eleisaun ninian, koordenasaun ne'e importante tebes. Husi parte G7 Plus nian. Saida mak ita presiza hametin, tanba ita observa eleisaun iha fatin barak, iha país barak, liga ho Timor-Leste ninian. Saida mak ita bele kaer metin nune'e bele atividade eleisaun sira bele la'o ho susesu di'ak liután. Oke, depois de observa eleisaun iha São Tomé e Príncipe, ne'e mós haree esperiénsia husi nasaun sira seluk. I ha'u hanoin iha prátika rua ne'ebé mak ha'u identifika no hakarak partilla, ke bele sai hanesan referénsia ba Timor atu konsidera. Primeiru mak ha'u nota katak númeru eleitores iha kada de sentru de votasaun. Iha, por ezemplu, inklui mós São Tomé e Príncipe. Kuandu sira kada sentru de votasaun, sira fahe ba estasaun de votus tolu ka haat. Kada estasaun de votus ne'e mínimu 100 eleitores, másimu 500 ida, se la sala. Ha'u hanoin ida-ne'e fasilita halo ema prosesu lalais. Tanba ita Timor, se la sala, husi DG bele korrije, mas ami observa, sa, ami observa, ita-nia sentru votasaun balu ka númeru eleitores ne'e barak demais. Halo ema sena malu, trankadu, ha'u hanoin ida-ne'e ita presiza haree took ba futuru, ha'u hanoin ita presiza karik aumenta sentru de votasaun ou estasaun de votus tan. Para ema lalika sena malu demais. Tanba iha São Tomé, ami nota katak desde abertura ita bá ne'e ema la sena malu, tanba sira fahe barak. Depois, númeru eleitores iha kada estasaun de votus ne'e, nia númeru ohin másimu 500 eleitores. Balun ki'ikoan loos 100 eleitores. Entaun, ida-ne'e bele para atu fasilita lalika sena malu demais. Agora, iha segundu prátika di'ak ne'ebé mak ha'u hanoin ita mós ka Timor-Leste bele konsidera, ita tinan oin ita sei eleisaun prezidensiál iha 2027, mak kona-ba kontajen depois de enserramentu. Esperiénsia barak husi membru G7+, inklui husi São Tomé e Príncipe rasik, ha'u nota katak kontajen ne'e sira halo iha estasaun de votus, sira la halo iha sentru de votasaun. Entaun, ida-ne'e halo lalais loos prosesu ne'e. Tanba ami nota katak kontajen ne'e, kala oras ida, oras ida balun hotu tiha ona. Mas iha esperiénsia Timor, ami observa tinan hirak liubá, iha estasaun sentru balu ke bele to'o tuku 1 madrugada, tuku 2 madrugada. Ha'u hanoin ita presiza hadi'a buat sira hanesan ne'e. Para atu bele fasilita prosesu ne'e lalais tanba se lae, estasaun de votus, ita lori hamutuk tau sentru ida. Ofisiais sira balun tuur la halo buat ida. Mas São Tomé ne'e sira halo iha kada estasaun de votus. Entaun ema hotu-hotu iha buat ruma atu halo. Sira hotu-hotu dala ida. Ne'e ba ha'u hanoin prátika rua ne'e mak ha'u hakarak mensiona ne'e, ha'u espera katak DG mak tuur ne'e. Ita Timor bele konsidera para ita eleisaun tinan oin, ita bele hadi'a. Atu nune'e ita abertura ne'e, ita ema bá ema lalika sena malu, ema hotu-hotu bele bá halo, ezerse sira-nia direitu vota ne'e ho di'ak, lalika dudu malu, lalika sena malu, prosesu de kontajen ne'e mós ita bele halo lalais. Tanba ita halo to'o tuku 1 madrugada ne'e ema mós kole. Ofisiais sira mós kole. Dala ruma presaun mós barak. Ida-ne'e mak ha'u hanoin pontus rua. Prátika rua ne'ebé mak ha'u identifika no ha'u hakarak partilla iha oportunidade ne'e. Ha'u espera katak nasaun membru G7+, inklui Timor-Leste rasik, bele konsidera para ita bele hadi'a di'ak liután ita-nia prosesu eleitorál iha futuru. Liuliu iha 2027 i depois 2028 mós ita sei eleisaun parlamentár. Ya, di'ak, husi diretór STAE, hanesan ohin diretór operasionál hatete katak antes ne'e mós hanesan ita haree katak observa Timor-Leste dala ruma eleisaun to'o tiha 7 horas, 8 horas, balu sei forma hela tanba hanesan ohin ita seidauk iha jestaun, editór sira oinsá atu. Karik husi prátika di'ak sira ne'ebé ita observa, saida mak ita presiza atu aplika iha Timor-Leste ne'e? Sin, em princípio, ita konkorda, mas ha'u konkorda mós saida mak ohin doutór Félix hato'o. Mas primeiru Estadu wainhira ita hakarak halo hanesan ne'e, ita muda ita-nian enkuadramentu legál sira. Porque ita-nia lei maka obriga ita, ita-nia regulamentu obriga ita ke la'o hanesan ne'e. Tanba ita aplika agora, hanesan São Tomé Príncipe, sira aplika iha kada eleitór ne'e, sira divide tiha eleitór ne'e ba iha meza de votu. Meza de votu ka asembleia de votu. Portantu, ha'u iha estasaun ida-ne'e, ha'u hela iha ne'e. Agora, kontestu Timor ne'e lae, iha ita-nia lei, ita mínimu kada suku ne'e tenke iha sentru votasaun ida. Depois mak ita haree ninian númeru eleitorál, númeru eleitór ita bele aumenta estasaun hira iha ne'ebá. Maibé wainhira ita ko'alia, tanba distánsia, o númeru boot, ita tenke aumenta tan sentru votasaun iha suku ida laran. Por ezemplu, kazu Dili, tanba saida mak ema gosta bá ne'e. Ita labele kontrola, nasaun, órgaun eleitorál labele kontrola. Ita-nia servisu maka iha períodu sensibilizasaun, edukasaun eleitorál, ita hatete dehan, imi bairru sira hanesan ne'e, aldeia sira ne'e, vota iha sentru ida-ne'e, tanba ne'e mais liu. Mas iha prátika, ita labele bandu, uma vez nia deside hakarak bá vota iha sentru ne'ebé iha suku laran, kualkér sentru iha suku laran ne'e, porque nia naran iha ne'ebá hotu. Entaun, talvés ita labele kontrola. Mas prátika ida-ne'e, ita hanoin ba oin mós, talvés bele haree ne'e, mas iha dala ruma la kontraprodutivu mós, ho ini, hanoin balu mai husi ita-nia sosiedade sivíl, para depois dehan kualkér ema bele vota iha fatin ida-ne'e. Porque ne'e ita labele kontrola, loos ka lae? Talvés ita koloka nia tau sentru ida-ne'e, porque ita hanoin ida-ne'e eleitór ne'e, iha suku ida-ne'e bele, husi parte aldeia ida-ne'e bele mai vota de'it ne'e. Mas na prátika la hanesan ne'e. Sira bá fali fatin seluk, ho razaun oioin, bá hamutuk iha ne'ebá, ho kolega, ho família, hotu-hotu bá iha ne'ebá, hotu-hotu lalin malu bá iha ne'ebá. Ne'ebé talvés iha difikuldade, situasaun ida-ne'e. Agora, ita atu define por estasaun, ne'e ha'u hanoin, ne'e hanoin, hanesan ba oin ne'e, wainhira ita-nia sistema resenseamentu ne'e, ita atualiza hotu ona ho biométriku, ne'e ita define ona, ita hatene ona nia enderesu iha ne'ebé, ita bele define didi'ak ona, ba oin ita bele aplika ida-ne'e. Nafatin ho saida ne'e, mas ita bele orienta nia, bele vota iha estasaun ka sentru ka estasaun ida ne'ebé iha. Maibé, buat sira-ne'e hotu tenke define iha ita-nia lei, ita-nia regulamentu, sin. Oke, tanba kestaun tempu, pergunta ikus. Karik observasaun ida-ne'e signifika katak, com certeza, sempre rekomendasaun balu. Karik rekomendasaun saida maka misaun, ou delegasaun rekomenda ba São Tomé Príncipe? Iha observasaun ne'e. Oke, i ami-nia deklarasaun preliminár ne'ebé maka ami halo loron rua antes de eleisoens, no mós agora ami inklui ami-nia relatóriu finál ne'ebé maka ami sei submete ba Komisaun Nasionál Eleisoens São Tomé ne'e, ami hamosu iha rekomendasaun lubuk ida. Mas oportunidade ne'e ha'u hakarak partilla de'it rekomendasaun tolu. Primeiru, ami hakarak rekomenda para atu bele iha estandarizasaun kona-ba uza tinta ba liman kuandu depois de votasaun. Razaun tanba iha sentru votasaun barak ami bá observa ne'e sira uza de'it spidol. Sira bolu marker, tau ba liman de'it. Mas iha sentru balun kuandu ami bá fila fali sira uza tinta hatama liman. Ne'ebé hanoin ida-ne'e ladún iha uniforme, ami rekomenda para atu bele asegura ba futuru tenke iha uniforme ida. Para atu ne'e standar hotu-hotu hanesan, labele iha fatin balun uza spidol, balun ida, balun hotu-hotu tenke hanesan. Ne'e rekomendasaun primeiru ne'ebé maka ami hato'o. Rekomendasaun segundu mós ami rekomenda para atu bele, por ezemplu, tanba depois de eleitór ida bá halo votasaun, iha São Tomé ne'e, prezidente da meza mak kaer fali hatama ba kaixa de boletim de votus. Agora ita-nian ka lae, ita na'in rasik, depois ita hotu, ita mak tenke hatama. Iha ne'ebá lae. Sira hotu, sira fó fali prezidente da meza. Ne'ebé ida-ne'e mós ema, hanesan nu'udar observadór, ita haree katak ita bele deskonfia buat ruma bele akontese. Ne'ebé ita observa para tuir loos, tuir prátika normál. Ema ne'e nia votu, husik nia mak ezerse, nia mak hatama ba kaixa de votus. Rekomendasaun terseiru, ami mós rekomenda maka atu fó korajen para feto sira ba futuru bele mós kandidatu ba prezidente iha São Tomé Príncipe. Tanba ita haree katak kandidatu sira-ne'e kuaze mesak mane hotu de'it. Ne'ebé, hanoin ida-ne'e maka rekomendasaun tolu ne'ebé maka ha'u hakarak partilla ne'e. Mas ami-nia relatóriu ami detallu kona-ba rekomendasaun lubuk ida ne'ebé maka ami sei aprezenta ba Komisaun Nasionál das Eleisoens São Tomé nian para sira bele konsidera. Ke husi parte STAE nian, karik lisaun saida mak aprende, no saida mak partilla iha observasaun ida-ne'e, no rekomendasaun sira ne'ebé rekomenda, no saida mak ita presiza mós aprende husi esperiénsia sira ne'ebé pratika di'ak sira ne'ebé. Sin, ha'u hanoin ohin doutór Félix aprezenta tiha buat balu ona, liuliu liga ho prosesu votasaun ninian, depois distribuisaun eleitór sira ba iha sentru. Hanoin balu liga ho kontajen, eh? Kontajen de votu iha estasaun de votu. Embora ita-nian lejizlasaun, ita-nian enkuadramentu legál sira-ne'e tenke halo duni iha sentru votasaun. I ita hanesan hanoin, ne'e, hanoin para depois fasilita prosesu, ne'e, para atu hanesan ohin hatete katak labele toka lan boot, Para depois kestaun, ita dala ruma ita ko'alia kestaun seguransa, mais kuandu nakuk, kalan boot liu ona ne'e, entaun fatór seguransa ne'e sei, maibé ida-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete, ida-ne'e tenke liuhusi enkuadramentu sira ne'ebé. Ha'u hanoin talvés iha parte seluk mós, ha'u hanoin natoon iha períodu ne'ebá, altura ne'ebá, rekomenda mós ba ne'ebá para talvés doutór Félix fó hanoin fila fali, ida kona-ba kestaun seguransa ninian. Seguransa ninian, sira-nian, ita-nia 25 metros. Ita 25 metros, ita hanoin, mas sira-nian 100 metros, 100 metros. Uluk ita hanoin, uluk hanesan ita mós aplika ida-ne'e 100 metros, mas depois kuandu akontese buat ruma, ita talvés ita tarde, hanesan seguransa mai tarde. Iha parte seluk, parte, tanba ne'e mak hanoin ita tarde. Mas talvés ema nia kontestu, prosesu eleisaun ne'e la'o normál, la iha buat sira-ne'e, be ema ladún preokupa to'o buat sira hanesan ne'e. Maibé nafatin mós ita propoin, mas ita hakarak aplika mós iha ita-nia rai ne'e katak iha kontestu eleisaun ne'e, loos ne'e katak ne'e, iha kompetisaun, para atu bele ukun, atu bele tuur iha órgaun soberanu, maibé konsidera hanesan festa, loos ka lae, atu festa. Entaun, husik ita bele hato'o ita-nia programa, ho buat sira-ne'e, mas husik povu ne'e kontente, para atu depois ezerse sira-nia direitu ne'e kontente. Kuandu hanesan ne'e ona, órgaun eleitorál sira sente seguru iha kontestu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan lisaun ita bele aprende husi sira. I ohin aprezenta tiha ona katak prosesu iha ne'ebá ne'e ita bele dehan la'o kalmu tebes, trankuilu, ladún, ita la rona barullu sira ne'ebé talvés halo ita hanesan órgaun eleitorál ne'e talvés ladún seguru para atu prosesu eleitorál. Ha'u hanoin ida-ne'e mak atu. Ya, dala ida tan obrigadu ba Diretór Operasionál G7 Plus, Señór Félix Piedade, no mós ba Diretór Jerál, Señór Elvin, ne'ebé marka ona prezensa, partilla esperiénsia sira, komparasaun ho Timor-Leste, ho país sira ne'ebé membru organizasaun G7 Mais, ne'ebé Timor-Leste mós sai hanesan pioneiru ba organizasaun ida-ne'e rasik. Dala ida tan obrigadu. Ya, obrigadu. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, ida-ne'e maka programa Tatoli Global ne'ebé ko'alia kona-ba esperiénsia sira ne'ebé partilla ba malu entre nasaun membru organizasaun intergovernamentál G7 Mais ninian. Husi estúdiu, ha'u Anito Soares, ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in.